Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 21, a neu 5 pan 11 ciang. Mi pawlkhat in suangmel hoihte le mite piakkhiatna tawh biakinnpi hoihtaka a kizepna thu a gen laitakun Jesu in, "Tua na muh uh nate khempeuh ahih leh suang khat tungah suang dang khat beek kiciang lo a, a vekpi-in a kicip mang hun hong tung ding hi," a ci hi. Amaute in Jesu kiangah, "Sia aw, hih thute cik cianga hong piang ding ahi hiam? Hih thute hong tun kuan ciangin bang limin hong kithei ding ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in, "Note kuamah in hong khem zawh loh nadingin na kidawm un. Bang hang hiam cih leh keima minin mi tampi hong pai ding uh a, 'Keimah in tuapa ka hi hi. A hun hong nai ta hi,' hong ci ding uh hi. Tua mite nung na zui kei un. Gal kidona thu le langpan nading gamlumna thu na zak uh ciangin linglawng kei un. Bang hang hiam cih leh tua thute in a piang masa ding mah hi a, ahi hangin beina hong tung pah nai kei ding hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Minam khat le minam khat, gam khat le gam khat hong kido ding uh hi. Mun tuamtuam ah zin nakpi-in ling ding a, kialpi le pul hong tung ding hi. Van panin a kihtakhuai nate le lim lianpite hong kilang ding hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.